Poen et Paka en Dijoni et Kreizen dudi diezek Karez. Abawe en digo radur daouvlasso et vedig emeret bugale ar skolio diwan a duezek betek daouzek vloa. Gret on eus ur skritel gant ar vugale vakansoù nevez an 11 pe gwirlidet on eus deiz a loar rezen dudi a baoe daou vloa eo digoret e gret on eus an devez fez gant ar vugale. Rezen dudi a chom digoret ar gar vugale zo laouen devant amañ, ar skipaï zo laouenni de labour amañ. Un nizon moa digeri ur grezen dudi e brezoneg e kreiz breiz. Betek tregont bugel e c'hell digemer an animatou rezed a leun eo aliez, speret al lec'h a zo a bouezie evit ar geren. Te zo an ibrasa? Oui. Allez, ma dégounet peus. Te zo ar grezen dudi e brezonek, mais ar brezonek eo an draie ouspen. Te zo ar grezen dudi klasik, niz o beur ar eom kalz a draouie, ar pal diomni eo de memestra, de vout ar muian possible meiz, de vont ar muian possible meiz, do beur kalz a draou liamet gant an naturier, tout an traouie ekologiel, donc se zo ie speret ar grezen dudi. C'hoari Hermez e brezonek, un doare e da implij ar yez en ul lec'hal eget ar skol. Ni a kanz brezonek, mais au Robert Wariou, ar skol kekaz. Me a rok oan e kreizen dudi galek hag en eus nevetar hag reolenou an man. Digor vo kreizen dudi karaez a ed an an, giset al c'ho ar vugale ul liam gant ar brezonek pa do vakansou. A c'hefri diech ou lec'hel ave laket diez. Da skouer an man in i bro gerne e kemper a var nantek lec'h digemer a vaien da gemperle. Var zigrez keia ar c'hell c'had ou stad, pa ya var grez kan ezoumou. Poan o deus an eiz go pradeg an terkan, da an broga a re yaouan etre c'houezek a pemploaz var nugen, var zu an implij a lojaiz an aotre blenia agal. Une beut kamedeu hag ur mor, I kreiz ur mezeu I kawer ur lior lan a frondeu, an zon I teusao od plantaj d'ober tizan bio a lehel d'am tevelet. Ar blantennement a zo géranium rosa. Tchentir m'avait trohed ur botchet e kleuer I frond ir lior. Ur blaz bleugnoù fin rose tamik. Od zo labourerez douar a houde poar ble. Elbem depe doch tir marement I mahi a gimer I tanchtum ur botchedeu hag ur yod aromatek ve de sarvet amañ. Amañ ar bleugnoù anet evit kegina zo mat kenan. Ar melis met e chueo gant an dastum. Hag amañ an elikriz gant ur blaz curry evit kegina pe o beur kosmetik. Plantaj hag ur vro, mais eve a sufrance pe hag ur reunion en emblij I norpen ur beut, l'odo deus gouzan veut dur certain deio passement. Amañ ar calendula gant ar serror ar bleugnoù a zo bihan tout. A neus ket kalz ar bleugnoù. Les chances n'évoquaient mossé ben bloa quoi, mais mai quand an drae red eo change. Urver d'archtumet ur botchedeu detchet a chiven dever l'arbour. Amañ ve sehet ur plan deve ged ur sehour yaoul, 12 resurmeng I tizan brechtol. Madame vez laket ar plantenou beaz un dra vid laket ar serror. Et monsieur vez laket meur devez. Goude ve pakadot a drechet un tizaneu hag ur botchedeu seh, ur l'arbour kaset ben ge od, ur pen I micher skolerez hanter amzer. A rabat kont an ur you quoi. Red eo labourat kalz. Mais pli jusé o memesra. Labourat a rond ma unan, et le l'air bihan, et serait au mossé da songe circuit court, à bio, à evit gourzh an traoù da tud a zo dedenet gant an dre. Produar dur lior lan a vuhe un tiferm didrous, e gaweri ispiserech ya war vro hag ar ur marc'hadeu.